Diterima kembali. Ada apa sih? Action. Nah, yuk. Waalaikumsalam. Sepandang-pandang ada nona di samping, duduk manis-manis sekali. Saya tanya-tanya, boleh kakak kenalan? Ada nona balas dengan senyum. Yo, bismillahirrahmanirrahim. Hati-hati di jalan. Yo, rombongan jeng disepi. Kakak bisa kenalin adik. Kakak tidak menyangka bisa duduk dan telepon adik. Lirik-lirik sedikit, lihat pada sedikit, ada senyum bikin menggoda. Lirik-lirik sedikit, lihat pada sedikit, ternyata adik niat tulus. Terima kasih perjalanan, kakak bisa kenalin adik. Nah, Kakak balik ini pada balik. menyangka Biar ini nanti ya. bisa